Iyaro to matinulu massalawa, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka tellu naruntu saliwenna denre ero. Aga ero? Nomoro seddi, iyako mate matu dipalete di siratal mustaqim, maka Nabi menunggu di situ untuk memberikan syafaat kepadanya, sehingga orang itu dimudahkan untuk lewat di siratal mustaqim. Yang kedua, ako maddeppungengngi tauwe di padang mahsyar, orang berkumpul di padang mahsyar, matahari didekatkan satu jengkal dari kepala, itu keterangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko lino ye, Bapak Ibu, matahari sangat jauh, perjalanan sangat jauh, tapi mulai jam 10 pagi sudah sangat panas sekali. Tapi itu satu jengkal didekatkan dari kepala manusia. Kata Nabi, orang yang rajin berselawat kepada saya, waktu itu nanti saya akan memberikan minuman dari Al-Kautsar, telaga Al-Kautsar, sehingga dia tidak rasakan haus. Tapi yang paling menarik yang ketiga, Pak, ketika ditimbang nanti amalan kita, setimbang atau sittana iyaro amala madecetta nennia majae, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro matu salawatna tasseddie tolloria, iyanaro matu taneki decenna, sehingga berat timbangan kebaikannya yang menyebabkan dirinya menjadi orang yang dipertimbangkan masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau dia menjadi orang yang digiring masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, di poin satu ini, kedekatan Allah dengan Nabi perlu kita lanjutkan dengan memperbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Nabi dalam satu hari minimal 70 istighfarnya. Minimal 70 istighfarnya. Wekka 70 Nabitta bacai astaghfirullahal azim 70 kali. Minimal 70 kali. Pertanyaannya, apakah Nabi ada dosanya? Kasih banyak. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya ulangi satu kali supaya semangat, ya, dan ngantuknya hilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، الذي تفرد بكل كمال وتفضل على عباده بجزيل النوال، وصلاة الله وسلام على خير الأنام، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، خاتم الأنبياء والمرسلين، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وعلى آله وأصحابه ومن اتبع الهدى إلى يوم الدين، أما بعد. اسمعوا وأنصتوا لعلكم ترحمون. كما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال أيضا: أيها الناس، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, alena tomalebbita kitanre alebbirenna, warekkengengngi wanua maraddeta, Kecamatan Tanah Tiriattang Barat, dalam hal ini Ibu Camat Tanah Tiriattang Barat, kita doakan mudah-mudahan beliau sehat walafiat, panjang umur, dan dimudahkan seluruh urusan-urusan terkait dengan pemerintahan dan yang lainnya. Juga sama-sama kita hormati, kita muliakan alena tomalebbita kitanre alebbirenna, warekkengengngi bicaranna agamata ri wanua maraddetta, Kecamatan Tanah Tiriattang Barat, dalam hal ini Kepala Kantor Urusan Agama sekaligus sebagai Ketua Panitia dari Masjid Miftahul Khair yang sama-sama kita hormati. Juga yang sama kita hormati, kita muliakan alena tomalebbita kitanre alebbirenna, yaitu Ketua Ikatan Dai Muda Indonesia atau disingkat dengan IDMI Kabupaten Bone. Mudah-mudahan, insya Allah, semuanya yang kita sebutkan dipanjangkan umurnya, sehat walafiat, seluruh urusan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang tuaku, ibu-ibu majelis taklim, tanpa terkecuali, mudah-mudahan semuanya insya Allah sehat walafiat. Dan seluruh keluarga juga demikian adanya. Seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, anak-anakku yang berbahagia, seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, dan kepada yang tidak tersebutkan, semoga Allah juga memuliakan kita semuanya. Duang rupa Puang Allah Ta'ala pakalebbiri atanna. Nomoro seddi, napallebbangangi Puangnge di to egae, sehingga orang tahu bahwa dia orang mulia. Tapi yang kedua, de napallebbangangi Puang Allah Ta'ala. Allah tidak membeberkan kemuliaannya, tetapi dia dihormati oleh para malaikat Allah. Karena itu, kepada orang tuaku, anak-anakku semua, dan seluruh yang hadir, tanpa mengurangi rasa hormat saya secara pribadi, kita doakan mudah-mudahan insya Allah kita semuanya mulia dan dimuliakan Allah, dihormati oleh para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Izinkan saya juga yang kedua, memohon kepada kita semua, hadirin yang dimuliakan Allah, untuk sejenak mengirimkan doa kepada seluruh keluarga kita yang sudah memikirkan acara ini sampai terselenggara. Juga mendoakan kepada keluarga kita yang sudah bersusah payah membelanjakan hartanya di jalan Allah untuk membuktikan cintanya kepada Nabi. Mamuare sininna ribalancae nasambengakki passambe madeceng Puang Allah Ta'ala, dan rezekita insya Allah semakin diluaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga apa yang kita persembahkan pada hari ini bernilai ibadah di sisi Allah. على هذه النية وكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, Secara khusus, di sekitar masjid ini ada rumpun keluarga yang sedang berduka. Kita sementara merayakan satu peringatan, apakah disebut sebagai maulid, aku terus menyebutnya sebagai maulud. Sebelum saya lanjut untuk mengemban amanah ini, mari juga bersama-sama kita kirimkan Fatihah kepada almarhumah. Beliau adalah keluarga dari ketua majelis taklim kita. Mari kita ikhlaskan untuk mengirimkan surat Al-Fatihah kepada almarhumah. Ala hazihi niyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Hadirin yang dimuliakan Allah, saya ingin bertanya sebentar kepada kita semuanya. Kira-kira berapa lama bisa kita duduk? Ibu-ibu, berapa lama bisa kita duduk? Kemampuan duduknya kita terbatas. Saya kalau melihat nanti sudah gelisah-gelisah, saya menghentikannya. Karena juga orang berdiri itu ternyata tidak kalah capeknya dengan orang duduk. Ya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasih. Saya ingin memulai satu mukadimah penting. Iyaro Puang Allah Ta'ala pappenyamenna de nataroi seddi dionrong. De nataroi ko dibawa waramparangnge. Naikiya Puang Allah Ta'ala natalai pappenyamenna ri segai egana onrong. Termasuk onrong nattaroi Puang Allah Ta'ala pappenyameng, hubbun nasu laka, nafujiki padatta rupa tau. Kalau ada orang senang kepada kita, itu adalah nikmat. Yakko siruntuki padatta rupa tau, nagiling macawa cabberu-beru, berarti cawa cabberuna seddi pappenyameng. Narekko siruntuki selessuretta, de nacawa cabberu-beru ri idi, bahkan dia membuang muka, memalingkan mukanya, maka tentu suasana pertama dan suasana kedua berbeda suasana hati kita. Sehingga Nabi mengingatkan, siapa orang yang memasukkan rasa bahagia di dalam hati saudaranya, maka dia telah bersedekah. Maka orang yang senyum, pada hakikatnya, kata Nabi, dia telah bersedekah. Karena itu, bersedekah bukan hanya jalurnya melalui harta, tetapi senyum itu juga bahagian dari sedekah. Naikia, naikia, de tosi nawedding jokkaki cilaleta nato macawa matteru. Makkeda magi tamacawa, makkedai massidekkaka. Engka tasidekkai, degaga tau tisiruntu. Makkeda ammengi tauwe, malasa-lasa kepayanu. Karena itu senyum bahagia kepada orang adalah satu kenikmatan dan jawabannya kata Nabi, "Alhamdulillah." Yang kedua, sihatul jasmaniyah, sehat i watakkaleta. Di antara nikmat yang paling besar yang Allah titipkan pada manusia adalah sehat walafiat. Engka ri pallawangenna idi rupa tauwe, maega waramparanna, Naekiya iyaro waramparanna de'na nikmati. Bahkan ada orang barangkali dalam hidup ini dengan sebab hartanya dia menjadi tersiksa. Tetapi bukan berarti bahwa orang tidak boleh berusaha mengejar menjadi orang kaya. Karena kekayaan pada hakikatnya menjadi jembatan yang bisa dijadikan sarana untuk menjadikan tangan kita seperti ungkapan Nabi, "Yadul yumna khairum miyadis sufla." Tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Namun demikian, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang kalau sehat secara fisik, maka itu adalah nikmat. Maka tidak ada jawabannya kecuali alhamdulillahi rabbil alamin. Yang ketiga, najahatul aulad. Saya angkat ini karena di barisan kita ini berlapis-lapis. Ada orang tua, ada anak muda, dan juga ada anak-anak. Yang ketiga adalah najahatul aulad. Anak-anak kita adalah anak yang sukses. Dalam satu hadis Nabi, makkeda Nabitta, "Man kana lahu banatun fa ahsana tarbiyatahunna dahalal jannah." Nigi-nigi tau diwereng anak pole ri Puangnge, anak najajiang pole ri alena, iyarega iyaro ana'e nala pole ri selessurenna, napiarai madeceng, nainappa iyaro ana'e nisseng pallaisengngi maja'e na madecengnge, maka orang tuanya itu kalau dia meninggal, orang tuanya masuk surga. Tama ero suruga tomatoae, akko iyaro ana'na mattujui ri agamae, dan insya Allah mudah-mudahan kita ada semuanya di dalamnya. Nabi Muhammad juga adalah anak yang pernah dilahirkan sama dengan kelahiran anak-anak kita, dan dia tumbuh menjadi orang yang luar biasa dan menjadi ikutan bagi umat yang beriman dan juga mengikuti ajaran-ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat atau yang terakhir, bukan terakhir ceramah saya, Pak, ya. Yang terakhir atau yang keempat adalah kasratul amwal, mega waramparang. Itu adalah nikmat. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsie, "Ufujiwi to sugi'e na makacua. Naekiya lebbipi upujinna ako kasiasi naelori mupa mabbere. Uceccei to kasiasi masekke'e, naekiya lebbipi uceccena ako sugi'e na masekke. Uceccei iyaro to sugi'e na matempo, naekiya lebbipi uceccena, iya topa kasiasi, iya topa matempo. Ufujiwi to kasiasi mappakatunale, naekiya lebbipi upujinna narekko sugi'i nappakatunale." Ini penting menjadi landasan kita karena dalam hidup ini memang faddalallahu ba'dhum ala ba'din. Iyaro Puang Allah Ta'ala memberikan kelebihan antara satu orang dengan orang yang lain, yang tidak lain bertujuan agar satu dengan yang lain saling melengkapi dan saling membutuhkan, karena di situlah ada wasilah untuk saling membantu, dan itu ada kemuliaan di dalamnya. Hadirin muliakan Allah, karena itu, ye pammasena Puang Allah Ta'ala, de'gaga laleng na de' narisukkuruki. Lalenna kaminang makessing menurut narampeangki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, untuk syukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, engka tellu lalenna, ada tiga jalan. Yang pertama, asyukru bil lisan. Yang kedua, asyukru bil qalbi. Yang ketiga, asyukru bil ahwal. Ye tellu narampeangki Nabitta. Ake Nabitta ero pammasena Puangnge, tellu carana syukkuruki. Nomoro seddi, disyukkuruki nasaba rampe-rampe. Bil lisan, werekkada. Aga werekkada kaminang magello? Narampengekki Puangnge di lalenna suratul Fatihah, setelah Allah mengenalkan dua sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, iyanaritu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iyanaro werekkada kaminang magello. Nomoro dua, asyukru bil qalbi. Matterima kasih melalui atitta. Wengngerangngi anre gurutta Pake Junaid Sulaiman. Wettunna monroka Masiraya magguru di alena, makkeda anre gurutta, aja lalo nengka tuna-tunai padanna rupa tau. Aja lalo naengka pandang entengngi padanna rupa tau. Nasaba weddingngi jaji ero tauwe dituna-tunaiye masero malebbi na idi, nennia matanre onrona di sesena Puang Allah Ta'ala. Magai nasaba iyaro atinna tuli sisompungi Puang Allah Ta'ala. Tuli sisompungi Puang Allah Ta'ala. Iyanaro saba'na dalam diri kita, Bapak Ibu, ada dua lampu. Di depan ini ada satu lampu yang saya kira isinya ada beberapa ini. Dalam diri kita ada dua lampu. Satu lampu yang disimpan Allah di kepala, mata kepala kita. Yang kedua, ada lampu yang disembunyikan Allah di dalam diri, yaitu hati kita. Engka ri pallawangenna idi rupa tauwe, macakkai, masuai mata lampunna engkae di ulunna, niakke mapettangi lampue engkae di lalenna watakkalena. Engka to tau de'na matajang iye mata ulunna nasaba tattutui, tertutup dengan rapat, tetapi hatinya matarangi. Iyaro saba'na engka tau uta naikia weddingngi napala akorangnge. Ada orang buta matanya, tertutup lampu matanya yang disimpan Allah di kepalanya, ditutup rapat oleh Allah, tapi dibuka mata hatinya dan dia bisa terang dan bisa menyimpan Al-Quran 30 juz. Iyanaro denre asyukru bil qalbi, matterima kasih lao ri Puangnge melalui atitta. Dan yang terakhir, asyukru bil ahwal, matterima kasih lao ri Puangnge melalui keadatta. Aga ero keadaanna watakkaleta sehat wal afiat. Alhamdulillah. Yaitu matuakku silessureng malebbi ko engka hadere. Luar biasa idi essoe, pada engka manekki maddeppungeng di seddi masigi onrong malebbi Miftahul Khair. Miftahul Khair. Yene masigie mancaji sabbi matu di akhirat. Bahwa pernah diselenggarakan satu acara menunjukkan cinta kepada Nabi. Saya ulangi, Pak. Ini nanti menjadi catatan penting bahwa di masjid ini pernah diselenggarakan satu acara yang menunjukkan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa itu menjadi catatan penting bagi Ibu yang saya muliakan? Ada dua hal, Bapak Ibu. Kita perhatikan hadis Nabi, ditambah dengan satu hadis qudsi, nanti sikap Allah kepada Nabi. Pertama, makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi. Walakin tuba wa tuba liman lam ra'ani wa amana bi." Beruntunglah orang yang melihat saya dan beriman kepadaku. Tetapi beruntung dan beruntung, dua kali Nabi ulangi. Kalau kalimat pertama, cicami ulangi Nabitta. Ada maduanna Nabitta wekkedua ulangi. Tuba wa tuba. Ufe paha. Ufe paha. Liman lam ra'ani wa amana bi. De nengka naitaka namateppe maneng ria. Ede maneng nakenna, Bapak Ibu. De nengka dita Nabitta, naike mateppeki lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, ini yang mengikatkan kita dan membahagiakan kita. Makkeda Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pujika, sibawaka matu di suruga. Nigi-nigi pujika, sibawaka matu di suruga. Allah ya Allah ya Karim. Mudah-mudahan pappujitta essoe, Bapak Ibu, mancaji lalengngi siruntuki matu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi, sallu alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, waktu kita ini tidak terlalu lama. Setengah jam itu biasanya orang sudah mulai Agak gelisah. Biasa ceramah, Pak, saya paksakan masuk 1 jam karena menunggu waktu asar. Tapi kalau mau ditunggu salat asar, berarti saya harus ceramah 1 jam lebih. 1 jam setengah. Kira-kira ko sijanni sitengnga maccerama tauwe, musse'ni. Sitengnga janni bawang, mammulani musse'. Ya. Apalagi denre nappi 15 menit, sudah pecah, mulai pecah konsentrasi karena ada male lewat pintu. Itu sebabnya mari Bapak Ibu, dipakkiasse iro niatta massimata lao ri Puangnge. Apa degaga riakkattai essoe, sangadinna meloki pasiruntui pappujitta sibawa pujinna Nabitta. Saba' Nabitta, nigi-nigi pujika sibawaka matu di suruga. Melo manengki sibawa Nabitta? Serius? Insya Allah, Bapak Ibu. Insya Allah, mudah-mudahan kita semua ini diterima oleh Nabi sebagai umatnya, mendapatkan syafaat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, Bapak Ibu, saya ceramah ini untuk mengefisienkan waktu saya bagi tiga saja. Yang pertama, saya ingin melihatnya Nabi hubungannya dengan Allah. Hubungannya Nabi dengan Allah. Yang kedua, saya ingin melihat Nabi sebagai rahmat yang diutus atau dihadirkan. Dan yang ketiga, kita mau melihat Nabi sebagai uswah, sebagai teladan. Dan terakhir nanti, saya tutup satu pernyataan Nabi pada tanggal 7 Rabiul Awal, sebelum Nabi meninggal. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Pertama, assisompunna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Ada satu hadis, ini saya harus sandarkan pada hadis. Ada satu hadis, namanya hadis qudsi. Di dalam hadis qudsi itu, Allah terangkan begini, "Ya Muhammad, man zakaraka faqad zakarani, wa man ahabbaka faqad ahabbani. Man ahabbani faqad ahabbaka, wa man zakaraka faqad zakarani." Makkeda Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, "Eh Muhammad, nigi-nigi rampeka, majeppu narampe tokki. Nigi-nigi rampeki Muhammad, berarti narampe tokka. Nigi-nigi pujika Muhammad, napuji tokki. Nigi-nigi pujiki Muhammad, majeppu napuji tokka." Ini kalimat ini, Pak, Ibu yang saya muliakan, harus kita pegang. Mengapa? Ternyata cinta Allah kepada Nabi itu tidak bisa dipisahkan. Dan itu terbukti ada dua doa Nabi yang pernah diutarakan di hadapan Allah. Satu, makkeda Nabitta, "Eh Puang, tegi-tegi monro dirampe asetta, ko toi maccoe asekku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tarimai." Makkeda, "Engka mupa Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Agapi?" Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh Puang, maeloka sininna ummakku tama manengngi suruga." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tarimai." Berarti, Bapak Ibu, seluruh umat Nabi Muhammad masuk ke dalam syurga. Ini mana nanakanna, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tegi monro assisompungenna adanna Puangnge makkeda, "Eh Muhammad, tegi-tegi monro dirampeka, ko tokki dirampe, nigi-nigi pujiki Muhammad, napuji tokka." Paressai syahadata. Syahadae, Pak, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. De nassa syahadatta ako de nasokku wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang kedua, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu kalimatut tauhid. De to nanassa kalimatut tauhidta ko de to nacce Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Berarti Puang Allah Ta'ala de' nengka nasitettang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu yang diterangkan Allah di dalam Al-Quran, "Wa rafa'na laka zikrak." "Wa rafa'na laka zikrak." Jaji tomatoakku silessureng malebbi ko engkae hadere, pappujitta ye matu e, engkai mancaji pattunrengeng lao ri pappujinna Nabitta, na ero Nabitta pappujinna lao ri Puang Allah Ta'ala de' nengka nassarang. Ye matu pasiamekki e. Iyanaro saba'na di lalenna ayat e, akko diperhatikan adanna Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Majeppu Puang Allah Ta'ala, malaika'na massalawai lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Naerani Puang Allah Ta'ala, e sininna to mateppe'e, assalawat tokki lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ada tiga, Pak, kita perhatikan bersama. Puangnge massalawai lao ri Nabitta. Kedua, malaikat berselawat kepada Nabi. Lalu Allah ajak kita berselawat. Bedakah ini salawatnya Allah, salawatnya malaikat, salawatnya kita? Ye salawatna Nabitta, lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salawatna Puang Allah Ta'ala, itu karena Allah ridha kepada Nabi sehingga Allah berselawat kepada Nabi. Yang kedua, malaikat berselawat oleh karena malaikat memohonkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, selawat kita kepada Nabi adalah memohonkan juga rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Nabi Muhammad. Apakah tanpa selawat kita, Bapak Ibu, Nabi menjadi mulia dan atas kemuliaannya itu? Jawabnya iya. Karena Nabi tanpa diberikan salawat juga dia sudah mulia di sisi Allah. Pertanyaannya, untuk apa itu kita selawat? Untuk aga ro salawat, Pak? Ibu yang saya muliakan. Nomor seddi. Ini perlu dijeppui madeceng supaya menjadi tabiat kita. Nomor seddi, iyaro salawai, Bapak Ibu, ceddi salawatta nawerekki Puang Allah Ta'ala deceng 10. Ceddi salawatta napatarakkaki Puang Allah Ta'ala di onrong malebbie. Ceddi salawatta naddampengekki atassalatta Puang Allah Ta'ala. Ada 10 kesalahan ditutupi. Yang kedua, iyaro to matinulu massalawa, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka tellu naruntu saliwenna denre ero. Aga ero? Nomoro seddi, iyako mate matu dipalete di siratal mustaqim, maka Nabi menunggu di situ untuk memberikan syafaat kepadanya. Sehingga orang itu dimudahkan untuk lewat di siratal mustaqim. Yang kedua, akko maddeppungengngi tauwe di padang mahsyar, orang berkumpul di padang mahsyar, matahari didekatkan satu jengkal dari kepala, itu keterangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko lino ye, Bapak Ibu, matahari sangat jauh, perjalanan sangat jauh, tapi mulai jam 10 pagi sudah sangat panas sekali. Tapi itu satu jengkal didekatkan dari kepala manusia. Kata Nabi, orang yang rajin berselawat kepada saya, waktu itu nanti saya akan memberikan minuman dari Al-Kautsar, telaga Al-Kautsar, sehingga dia tidak rasakan haus. Tapi yang paling menarik yang ketiga, Pak, ketika ditimbang nanti amalan kita setimbang atau sittana iyaro amala madecetta nennia majae, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro matu salawatna tasseddie tolloria, iyanaro matu taneki decenna, sehingga berat timbangan kebaikannya yang menyebabkan dirinya menjadi orang yang dipertimbangkan masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau dia menjadi orang yang digiring masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, di poin satu ini, kedekatan Allah dengan Nabi perlu kita lanjutkan dengan memperbanyak salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Nabi dalam satu hari minimal 70 istighfarnya. Minimal 70 istighfarnya. Wekka 70 Nabitta bacai astaghfirullahal azim 70 kali. Minimal 70 kali. Pertanyaannya, apakah Nabi ada dosanya? Jawabnya tidak. Karena Nabi kita pahami dalam agama, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Dan Nabi itu posisinya adalah manusia maksum, terpelihara. Tetapi kenapa Nabi membaca istighfar minimal 70 kali? Oleh karena Nabi merasa bahwa nikmat yang Allah berikan pada dirinya tidaklah ada nilainya dan dia tidak mampu membalasnya kecuali dengan membaca istighfar. Bukan karena Nabi ada kesalahan, tetapi poinnya beda, Pak. Kita membaca istighfar karena kita merasa ada kesalahan. Tapi Nabi membaca istighfar oleh karena dia menyadari bahwa nikmat Allah begitu banyak dan Nabi tidak mampu menjawabnya kecuali melalui istighfar. Yang kedua, kedekatan Allah dengan Nabi dipelihara melalui cara beribadah yang baik. Ini poin yang terakhir, Pak. Jadi, begitu dekatnya Allah dengan Nabi, maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berusaha menjaga kedekatan ini dengan cara beribadah sebaik-baik ibadah. Jaji narekko mammauliki essoe, maeloki makkacue lao ri Nabitta, makawa lao ri Puang Allah Ta'ala, berarti akkacueretta dipakarakai pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala, memperbaiki ibadah kepada Allah. Contoh sederhana, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ibadah tengah malamnya menyebabkan dirinya menjadi orang sangat dekat dengan Allah. Bahkan ditegur oleh Aisyah radhiyallahu anha. Mengapa jalur ini menyebabkan Aisyah menegur? Karena ternyata tomatoakku silessureng malebbiku engkae hadere, iyaro Nabitta bore ajena nataro tetto massempajang. Lalu ditanya, kenapa Nabi menyusahkan diri? Bukankah Nabi dijamin masuk surga? Bukankah juga Nabi dijamin seluruh kesalahannya diampuni oleh Allah? Aga pappebalinna Nabitta, Bapak Ibu? Sederhana sekali. Makkeda Nabitta,